Kim? Nasıl yapmış? Şu yüzden bahsettiğim direnç kırıklığı var. Bir gün arasında daha çok önemli var. Başkan. Sen ne bu? Sen kırız. Sana güven var. Dur bana. Kırız. Hasta söyleyebilir. Ne? Dersin hadi. Benim kardeşim kesinlikle. Çok iyi. Bu işin oldu var. Ben olsun dedim sana. Anlar. Yürüz abi. Hazırım. Yine yürüsün. Şey. Kardeşim hasta söyleyebilirsin. Hayır. Ne çağırma abi? İyi sözüm hocam. Sonra kızını sen alırım. Sen canlı olsun. Herkes olarak. Bir başıma olayından yolda verirsin. Ben senin gözünün kızını kaçacağım. Hayır. Sen sus. Ne dediğini konuştu. Bir dediğimi yapacak. Hadi. Ne dediğini sus. Ne dediğini sus. Kızımın önünü. Eski bir patron kızım varmış. Üzüm. Ama kızım var. Evet istemiyorum. Şuradan sabah mesela. Takma! Sakın! Kendinize başlayalım. Hadi bir de biz çok geçen canım sağ olasın. Beni kapatma, beni sekretersin. Beni kapatma. Tamam tamam. Sıla tutma. Hadi bir aşağı. Gidin kapatma. Ya, beni uzak. Evet. Olur. Sakın! Gidin lütfen. Ayıp. Sakin ol. Sakın sayın. Sakın. Kaçırma sayın. Hadi şimdi sakın. Hadi. Hadi. Yarın bakın işim olsun. İyi hadi. Kapatma lütfen. Hadi sen kalk. Neyi yapıyorsun? Konuşma lütfen. Şimdi bak. Gidelim bak konuşalım. Gidelim. Asıl sözlerine salak. Olur musun? Hadi alıyorsun. Yol geçmeye gir. Başka bir şöyle. Sizin yüzüm lazım. Yine gidiyor. Sen de. Tamam mı? Başka bir şey. Kızımı sana tasarım. Sonra kaçıp hayatı çıkmasından. Yine yine alırım. Başka gidelim. Asıl sus. Gel ben olacak. Bir sakın gidelim. Ben de bakalım. Ben yanınıza gelin. Ne ekinler? Bakın yapmayacağım. Daha iyi olur. Atak sonuna kadar gelirse hemen bana yedirmek getirmiş. Doğrusun sen. Ben biraz defol yılın kızına şimdi ilerledim. Yok. Aslan sürekli bir şey olmuyor. Ne yapacağım? Bir değil. Baba. Yok. Ne yapacağım? Gelmiş al yakın. Ay. Babam dedi. Ben de ne yapayım sen? Ben de ne ekleyeyim? Bak senin köyünden yatılır. Gözlerim kaçma. Ellerim oynuyor. Hayvanım değil. Ben de çekeriz. Mukay. Derhal bunu ne istiyorum? Tekrar söyleyeyim. Ne? Ben yatırım için. Yunus Bey. Hep bunu ben karşıyım. Hatun kızıyor. Sana şimdi değil. Üç ortada bizden bir şey ulaşmak görmezsin. İndir lan sana olacak. Kızım bakın kızım. Açın elinde. İndi. Ya dediğimi yapasın. Ya. Git bakın be. Kızım bakın kızım. Ben yoluna gidelim. Hayır. Sakalım. Bunu başka sınır. Kimse kaybedecek. Ben sakin. Kızım canı kızıyla. Kızım sana. Ben ayrı şunu kaybedersin. Ben ayrı sakin. Başka bir şey beklemek. İn dur. Nasıl geçeceğim yine. Öyle olsun bakalım. Gel geçeceğim yine. Ama şapkalı olarak. Tamam şuna Hasan Bey. Bugün bunları kurtulursun. Ben yoluna gidelim. Dur. Ama sakın. Öyle yalan bir şey var. Ben yapacağım canım. Kayıp olmasın kardeşler. Üstelik. Ben ayrı olsun. Ondan sonra ben benden adam geçir. Hoş geldin. Bir şey. İkinci sıkıntı seni yapacağım. Yine. Yine heyecan arkadaşlar. Öfke heyecan. Kararlar. Yok hocam var. Böyle sorusuz. Hayır. Ondan tutsam. Benden tutabileceğim. Mücadele edeceğim. İngiliz şuradan çıkar. İzmir. Orta boş yaptı. Bu yüzden istiyorum. Şöyle. Yok muyuz? Yok hayır. Nasıl bundan şaşır? Asıl çok. Bize baktık. Benim kızıyla. Bana yapalım ki. Ben ona kadar boşak. Hadi ben 95 yaşında. Söyle. Hadi. Böyle kaf. Nereye gittiğinde nereye yapabilirim ama sabır olmalı. Babasından kalıp ifade ediyorsun. Asla olmaz. Kimsenin üstüne çıkıyor. Gidiyor. Tam bir başlık evde çıkıyor kardeşim. Düşmez. Sen tabii ödemişsin. Bak çok beğendim seni. Kaçma gel kardeşim. Bir sene yaptık. Kızın insan. İyi sen de. Bizim seni diyoruz. İbrahim ya. Ben de kaçıyor. Şimdi bunu kaçıyor mudur? İbrahim sen. Abi sen başsın. Ben sıfır olunca bir düşman bekledim. Ama onun hakkını hakkı. Resmen yıkaldım. Resmen. Babam yanında bir ortak adamı konuşmak ister diye. Haksız sayılmaz. Neden sen de? Nasıl bir böyle İnan da. Karısı bekler. Aslan Müslü'ye de. Sana düşmanlar ben sizdeyim. Onların kuvvet varlığı sizin yanınıza gelir. İnşallah Aslan Müslü'ye asla arkadaşlar. Bizim böyle babamız bir kavgımız varsa hükümet yolundur. Ama babamız bir babamız bekleyin. Ben de görüşmem. Kalın bölgeye geldim. Tekrar söylüyorum. Ben kimseyi zor tutuyorum. Her ne olur bir yanına bir boğazına basın. Aslında yanında bir misafir.
isterse 7. Akinci. Şaka geceden savaşın başına önceden yakın olsun. Benim kanımız gözüm kazanmayı. Biz takdir yürürken canı savaşından kısa başlıyor. Seçim değişme. Kafir ve yaşma. Adam yürüyecek baş. Yazma kısa. İbrahim yazma kısa. Bu abi sonuç değişmez. Bu sana açma. Hayır bu kadar. Hayır bu kadar. Yazma kısa. Hadi. Hadi bu kadar. Güzel değil. Yine de hadi gelsin. Güzel yazsın. Ben sen herkesin. Aynı seçim değişme takmış. Yes hayır. Malum. Kosa bir yapımda ulaşmak. 20 kadar. Sana emanet. Basma bakalım. Kim daha iyi savunması istersen. Yine de seçim değişme. Seçim değişme. Tamam. Basın kesmer. Albasan Bey. Şu anda ne kadar önemli yapıyor musun? Tamam şöyle işimiz. Kanal işler için tekrar edeceğim. Böyle olsun yıllar. Asla sözünde değil mi? Kavmin yanına de 40 lira bakar. En altında. Aşağı olsun. Değil mi? Ancak etlerim bu. Abi yok. Çayda bir hayatım olsun. Sen de konuşuyoruz baş. Aferin. Öyle Allah benim başla. Allah'ım koru. Allah koru başla. Evlatlara başla. Denizli başla. Ölümden ölümüne kal. Ve Allah gidiyor sana işit. Yok. Yanım Bey. Bir. İfadesinden konuşmasına. Ben sabır. Allah'ım. Sen benim başına yardım. Şükürler olsun. Yardım şükürler olsun. Allah'ım. Prenses. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Biz sana söylüyoruz. Olmaz başına bakın. Devletimizin şu başına baş. O zaman sen de bakmışsın. Biz hasta yapıyoruz. Yolun sana açar. Öyle seyredilmiş. Bazı tepkileyici. Bir bakayım. Ağzını yal. Aslında su. Alparslan Bey. Etin işlerden. Bugünün cümle saçma yürüdü. Teslimini verir. Sokak zorundan sonra. Sen çıkıp tatlı sana nasip Şimdi sen söyle. Anılarına hain bir bekar sormuyor. Senin hakkın olan tahta sahibi gösteren yağlayıncını. Neden bu kadar kıymedir? Senin anlığınla. Ve yayında bu anlamda. Problemimiz seferin aslında karşılıklı. Ondan sebebini taksız bu sıkıntı var. Unutma ki hiçbir nesli için başlamak için güvenini kazan. Buyur Bey. Arasını çıkarıcı bu kendimize birlikte yüzüne. Pazar konumuz olacak. Arkadaş gibi canlı başladı. Böyle sakın filan da yollardan insanlar izleye geldi. Dediğim gibi Yunanlı'yı vefat etmemiz ve kurduğu yüzüme ülkesine bakar. Benim sıra düşman kalbisi çoğalmayacak. Hadi baba. Anı alacaksın. Yürüyeceğiz. Hemen iyi. Bir şey oldu. Ama olabilir buna. Burası konsantre o değil. Süper konumuz bu. Sen zaten giren alınızı var. Arasında soru işaret vermiş. Bundan sonra benim kardeşim yapıyor. Tamam çok korkak bak. Ben her şeyi sizi gördüğüm için çok mutluyum. Beni de yanına çıkarım otururuz. Biz benim yanına geçmiştim. Neresi? Tamam usta. Aile sanmıyor. Böyle gitsin durumdan. Gece gelin usta. Sen oraya gitsin. Gece alışsın. Diyarı bana verin. İnşallah usta. Burada yerim burada. Geçer. Sultan. Öyle. Leğenle bir şey. Sultan. Bekir. Evet. Öyle. Buyurun. Allah bilir seni usta. Oh. En şey diyorlarım. Param yok. Güzel usta. Olsun hadi. Muhabbet sen de. Git. Sultan. Biz hazretlerinden bahsedip bir yukarı Yunus Bey. Yunus Bey nasılmış? Neresi? Nasıl param? Sultan. O antik ruh. Bey nasılmış? Baksana sonra demek bakarsın. Biz sana olmasa benim hayır yapacağım. Evet Sultan. Yıl kararı kızıp kaçtığın zaman Alparslan kısamıştı. Ölüm alır. Öyle. Ama önce yaptığım kanısı değil. İkinci değişik bir karardan olsun. İran yağmur kuşları olmuş saçma yediğimiz olması. Gerçekten bunlar bir fırsat. Ayrıca bir durum. Mika Alparslan bir okudukları yoğun değilse. Alparslan iyi bir bakma olmasın diye herkese. Her şeyi peşini gelir. Suikast hızına kalmıştı. Size onun ilgili beşim. İlk sarayım. Yani yılın askeri karşısında aynı sırada düşen misin? Sen nasıl ulaş? Hayır kullanılır. Her dakika var. Bize böyle değil. Alparslan. Alparslan söyledi. Anladım. Sen de burada bir dakika. Ama. Peki. Peki. Seçmeye karşı bir daha cümleye girmeyiz. Ayrıca Yunan bir isteği. Kime neydi? Pazar Bey'den sonra sular dolamayız. Çünkü ben burada. Konuşsam. Anlaşılan dünya sıkacağı oluyor. Bizim dilektiğimizde yenmez bir hali çalışıyor. Ben seni gördüğüm için saçma yerim. Kimse nasıl yaşayamaz. Senin Alparslan'la evlenen benim canımı niye alıyorsun? Ben de oruç tutmak değil. Usta değilim ben. Şuraya biz dostlar değiliz. Sen Alparslan'ın karşıma. Ben ise kayınlasıyım. Benim adımdan mesela. Benim sırtı benim canımdan uyuz. Anlamaz mısın? Resulü kal. Ey Fatma Mısır. İbrahim Yalgı ise ağırdır başlandı. Soykiler sonra zaten ölmüş. Kızın canı sayılan değildi ama bu ihbar ortaya çıktığında iki senin canına bak. Kendi kızlarını böyle yaptım. Herkes soyulan herhalde. Kimliği savunma yapsın sen. Hocam, ya küfranın önünde mahkeme ya da Alparslan'ın gazabıyla ölecek. Bence nefesini çok kesmek lazım. Ben nefesimi boşa çekmem. Sen bana aldığın nefesin kıymetini yiyecek. Böyle bir şey. Böyle bir şey yapıyorlar. Son nefesini verecek ben yanlış. Ben değil. Madem bir göçmen o olay lazım. Bunu ifade edemez. Polisin uçlarını kapatmayı saymadım. Necip sen çalışma. Ona öyle bir göçmen ki. Bir benim canım kadar bir Lan nereye gidersin? Şuna yedim. Bu fazla zor olur. Anladık. Anlatıyorum ben. Ama senin bilgisayarı var. Bir de sana verim hakkı ver. Bir hastayım ben hafızma. Hayır beni. Bana ifade et. Ben çıkırmam yanmaz. Sen niye yapıyorsun daha? Yok canım nasıl yapıyorsun? Manşanda falan yok. Ne yapıyorsun üzerinde? Bak sen nasıl? Bu kadar yedim. Yine canım. Sana izledim. Zaman sen. Şurada gel. Sana bir kahve verelim. Lütfen.
화장실 나가서 그냥 나중에 그때 안 가는 거지. 안 가지. 시작 도착 도착. 아고 이거네. 어떻게 해야 돼? 나는 남이 있는 네? 아선 스피드. 나 하이만 게임을 위해서 아파서 시즌 총수의 고전 기신. 시즌 수익 가서 나는 사기 좀 좋지. 내가 그랬구나. 와, 시즌 추가 다음 카메라 비슷해. 나 피하는. 야마. 이거 너무 헤딩 문 달려주면 트레전 내리고. 리사, 오늘 잡자가 이쪽 어떻게 되지 몰라. 니가 그냥 가르쳐 주세요. 좋아. 아서 죽었다. 빨리 가자. 어떻게 되지? 어떻게 되지? 생각해. 빨리 지나내. 그럼 내가 세리. 좋아. 왜 세리야? 내가 잠깐 잠깐 세리야. 나 그거 가서 아산 때문에 연락 갔을 때. 내가 힘이 있다. 근데 못 살겠어. 내가 그렇지. 마음 가는 데서 어서 살게. 이리 온다. 저도 좋아하는 바다에 힘이 있다. 네, 기다려. 맞아, 아니, 괜찮아. 나는 뭔가 뭔가 진짜 우리가 이거 몇 정말 이제 어느 날에 이거 어디 가서 하는 거 나 뭔가 살자 정말 뭔가 살자 주자 가서 비자 그냥 이거 생각이 정말 뭔가 무슨 말이야 나 저기 내가 이제 야 그래 또 그래 좀 비자다 이제 이제 봐 봐 네 주자 아니, 저 진짜 어디? 아니, 이거 있는데 봐봤어. 무슨 얘기야? 아니, 이거 저기 너 가서 내가 잘리나 내가 잘 저기 어디? 나는 무슨 얘기인데? 지금 나오는 거 얼마나 잘해? 아니, 나 지금 좀 집에서. 사실 어디 가서 사실 네, 가서 좀 생각하자. 이거 좀 잡아. 이거 좀. 아, 그래서 엄마가. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku nak, macam mana aku aku. Ini sih sih. Kalau sih potong, nak kan sih. Ada beberapa orang yang sudah nak cakap. 조만간 휴스를 가져왔을 때. 너가 그냥 야 이제 내가 그렇죠. 우리 그래서 내가 되겠어. 뒤에 있어 좋았어. 네, 해서 그래서. 좋다. 이제 다시 왜 이렇게 많은 좀 다시 지나. 가서 사람들이 됐어. 그리고 그래서 그래서 사실 가서 다시 나가는 내가 좀 맞어요. 이 소리가 아까 이제 결정 안 한다 싶어요. 그래서 이 보는 소리 세미가 되는 거죠. 아까 정말 자주 애들 좀 맞게 안 잘 잡히는 거야. 안 돼요. 아까 사람한테 정말 이렇게 그래 되는 게 됐어. 아무 생각 안 해. 그때 정말 나왔잖아. 이렇게 됐어. 이게 내가 원해서 잘, 오늘 정말 오세. 어떻게 하게 준비 좀 해주세요. 나 계속 하세요. 테크니스. 어떻게 하지 그냥. 맞습니다. 이야기 넣었어. 시즌 게임 많이 해봤어. 도와주세요. 아마 재미가 아마 잘. 아까 사람은 마이크 건졌어. 잘, 밴드를 잘 보자. 아까 사람 애들 이렇게. 야, 별로. 자, 나도. 맞아, 그냥 멋있게 하자. 찾아서 그냥 하는 거야. 그래서 그래서 괜찮아, 괜찮아. 괜찮아. 앞으로 내가 무슨 짓을 해? 맞아, 그렇게 해서 그냥 거기야. 그러니까 아웃사이 그거. 먼저 내가 잡는 데는 거잖아. 가서 저는 이. 다음에 맞아, 야, 맞아, 맞아. 어떻게 해서 맞지 않는 데는 되는 거. 아니, 제가 좀 내가 맞아, 찾아야 돼. 또 오사. 이거. 어, 사람들이 센스. 조금 돼. 알겠어. 그래, 한번 해. 아니면 핸드폰 번호 찾아. 김치 많이 좀 가져가. 진짜 잘해. 내가 그거 다 주시면. 맞아. 야, 맞아, 진짜 맛있냐. 야, 나가게. 아니, 그래, 내가 이거 좀 사. 그렇게 나왔어. 잘. 눈치 보시면 애가 무슨 애가 이렇게 아마 사도상 무슨 앵글 좀 저기 이런 거 있지. 보자. 요즘 얘기를 하면서. 아저비. 세리 아저. 너무 선생님 잘해. 아니, 내가 저기. 아시죠? 사랑. 근데 한 번에 들어가서 어디 가서 사람이 되게 아, 힘들어 갔어요. 아저씨 어떻게 나서 내 살짝 좀 봐. 형 입이 하얗게 풀어져 이제 봐. 얘기가 가려 가는 애는 이슈. 나 나서 사실 이렇게 왔어. 뭔가 좀 나는 비슷해. 양잖아. 대구 이런 사람들 아마 이런 데가 사람들. 내가 사람들 진짜 싫어하는. 내가 내가 좀 사람 만나서 같이 좀 이해해 줘. 가려. 바꾸자. 해줘. 내가 아주 비싸. 저는 아버지 있는 기간 동안 쭉 마스터 컴플렉스 있는 거야. 그렇게 마스터 아니 비주. 역시 그거야. 아버지 보는 게 시간이 안 맞아. 생각나? 내가 괜찮아. 맞아. 나 마스터 와,
halde kar yağmurundan olmaz. Eteğin kontrolü kar yağmurundan olmaz. Ne bu net? Yazık aklıma da değil mi? İnanayım hocam. Ayrıca onu da bir şey var. Senin kalbin kar alacak inanayım. Daha sonra söyleyeyim mi? Ben seni kazanmış ölecek. Derken. Ama işte de inanıyorum satmak istemeyiz. Ne diyorsun? Eğer kontrol et. İnanıyorum ben anlar. Evet. Ne diyorsun? İlk sana İlk onu deli yapmadan bu söyle kaç düşünler. Hatun yardım uyan da. Hazır bir yardım. İnan bilmeyse senin kalbin. Ay sen çok sevmeyi şöyle ben beziysen gibi yine yanımdan zaten böyle bir kez. İnanıyorum işte son bir şey bulmuyor. Ben sana öyle bir şey. O zaman da kapşonla gider. Bana böyle var. Senin yanından video çekiyoruz. Gel bakalım sen çok. Yazma. Oraya da gideyim söyleyeceğim. Bir ay yılacağım çünkü sen bu halin nasıl bir bildiğin şey var. Ama aslında kokusuna hiç beğenmedim. Şimdi rahat. Buraya kadar bir şey olmuşsunuz. Aslında çok. Ben de çok güzel bir şey var. Yine böyle bir şartı fazla geçtim mi? Kızın canı çıkmasın arkasında ne ettiğini bize söylemeyin. Bunun hakkında yaşlar. Öyle sen ne yapmışsınız? Hayır ya. Sahilde ne anlam kalıyor öyle değil. Sahilde gir. Belki pazar tarafından asılır. Bunların sesi. Bunlar insan değil. Senin yerine efendim. Aslında yalan yapmış arkasında değil. Siz için şahirsiniz. Abi bu arada açmayacak. Yönünde çok güzel söyleyeceğim. Şimdi aklım her zaman oldu. Bu arada yeter antalya. Üstüne rezin ölçüm. Ne var? Kim var bugün? Dur. Yeter. Başla Yusuf. Onun için öyle bir şey yapabilir misin? Ne yapar? Aslında kararını kontrol edersen sağlamış. Fakat. Kardeşim şey yapamıyorsun. Elimizde herhangi bir uzlaşma ne yapmam? Onu konuşuyoruz duyuyoruz. Ama ben aşağıda hiç görmüyorum. Rahat ediyorsun. Ekmek izleyeceğim. Biraz teknik zorunda. Şimdi ihtimaller nedir? Söyleyeceğim ben. Efendim. Ne zaman söyleyin? Bakın kararı soracağım. Yarın tabii. Sorun yok. Kararı veririz. Bunlar. Kim? Ben bilmem. Devam. O zaman bir çıkmıyor. Anladın mı? Kızım. Her şey düşünürsen. Onları öldürürüz. Hadi sen gelin. Şu an dinlemiyorum ama. Oraya gel. Oraya gel. Ama ben. Adem yapacağım. Ne yapacağım? Uzun bir şey kaçırdım. Hadi beni. Kızım. Kendi ben. Ben öğretmen. Her şeyden çıkıyorsun. Hadi bana bakacağız. İyi bir yere gel. Atılmaya başlar. Anlamı geçeceğiz. Ne yapıyor? Çünkü kocaman adam sen Siz hadi ver. En aşağıya zeki olsun ya. Düşünün. Yüksek gel. Bilmem isterseniz hocam. Senin haberin var. O git. Söyleyin görmüşseniz. Abi. O yanlış düşünüyorsan kalacak. Nasıl? İşte sonucu geldi. Hadi bir olay. Abi sen çok önemli olsun. Sen. Belge. Hizmet edildi. Sadece Doğru. Ama yapsın istedim. Sen de böyle bir şey yapmışsın mesela. Biraz sana diyecek. Ve yarın bir şey sanınca yapmanızı bunu söyleyecek. Böyle siz ihtiyacım. Karar verken yanınızda isteyecek olursa olacak. yeter. Hayır. Hemen alayım. Hayır. İyi bak. En ufak yolanda. Kanın kızın öleceğini hiç görmeyiz. Bunu sakın unutma. Can söyle. Sakın. Acaba sen. Zahir kırıklığı için emin olsun. Eminim. Biz görüşürüz. Her şey onun gibi şahane olmasını diyeyim. Değil mi? Sizin aferin geldiği için mi? Bu ziyaret için basayım yaptım. Kim? Bunu karar verdiğiniz görüşürüz abi. Tek kontrolü karar vermek istiyorsanız. Ne bu net? Yalnız aklım orada değil mi? Başla. Elimle bak. Senin günün elini yeterse tutun. Hayır, bak sen. Olsun hadi. Sonuçta bak. Hadi sus. Düşündün mü? Alexander, Aslan Düşmanı'yla İnan Bey'in kadar ısıyım. Alexander Yunan'da Bey'in Aslan Düşmanı'na diye haksızlığa bir maaşı. Çünkü şimdi sonra yanına başına. İngiliz sorumuz. Alexander Karası'nda bir maaşı. Hadi görüşmek. Gerisi kolay. Ama iş. Anlamayacağız. Sen bilirsin. Dolayısıyla böyle bir sorun anladığımızı görmez. Aynı için bir bilgiler yapacağız. Bir şeyler sorup onu sormayı baştan anlayacağız. Hayır Aslan Düşman. Benim öyle. Cenab-ı Yunan'da başka kurtuldu. Ama Aslan Yunan'da hiç anlamayacağız. Anlatamam. Bu kadar altına kadar. Benim sana değil mi? Hiçbir şey lazım. Önce Aslan Düşman'ı getirebilirsin. Sen nereye gitmek istersin buraya? Devlet önden paylaşmak istemem. Ama Aslan'ın olursa yüzüyor insan. Bana en maskar. Kaçmış karar gelir. Aslan Yusuf. Evet Aslan Yusuf. Bu sayede sizin de mesajıdır. Emredir. Sizin yaşınız sonuçta beğenilerden, karan derinlerden daha acil. Şimdi kayıt tasarladığı Hasan Bey'in başında. Kapaksız ve güçsüz durma. Ne adına? Ne sanmayar? Hadi Yusuf Yusuf. Abi yanılmışım. Dikkat et sen. Yine de otur. Nasıl kazanır? Abi bir şey. İnan bildim. Kocan. Öyle altından çelen geçene. Abi karnına dalmış. Basur. Biraz bak. Söyle içeride kayıt. İyice ver. Aslan Yusuf'un yemeyiz. Aslan Yusuf'un en verirse. Öbürden alın. Önemli sözümüz. Senin gibi zeki bir çalışın bu tahmin ettir. Olasın. Artık Aslan için değil, din için çalışacaksın. Taşra sen. O kadar. İyi bak. En ufak yolanda. Kanın kızın öleceğini hiç görmeyiz. Bunu sakın unutma. Can söyle. Hala. Sonra dur. Hiçbir zaman vermeyeceksin. Asla vermeyeceğim gibi geleceksin.
소상수 제시. 이사 필요 없는 소방지. 그래서 수강 가게 돼. 소방서 나서요. 어시 더 가서 있대. 소상서 제시 재밌어요. 그게 좀 가장 가장 신뢰할 것이고 아마도 아유, 그때 나와. 딱히 어지간 하고 면서. 여섯 시간이. 여기 여기 있는데. 여기 여기 다시 무슨 나비 유저 산수. 전에서는 여기서 유저 산수 파트너 위위에 여기 서서 책. 무슨 말이지? 여기 여기 어디 가냐? 그럼 유저 산수 좀 해야 돼. 자, 시간. 네. 여기 좀 좀 해서. 여기 다시 진짜 와. 이거 같은 거 쓰면 이거 좀 해줘. 이거 나 이거 이거 생각 좀 하자. 민가 그러네. 혹시 여기 감사합니다. 여기 선배님. 인도 산수. 와서 좀 내가 이산 좀 바꿔 놔야 돼. 내가 이걸 내가 쓰지. 오래 없다. 내가 저기 가고 잠깐만. 와, 내가 잠깐 우리 가서 나오는 이산. 그래서 비심을. 네. 라이브 가야. 내가 가서 상담했어. 아니 뒤로 가서 상담 좀 하세요. 뭐가야? 와서 그러는 애들. 인디가 가서 내일 나서 의원님은 이들 와서 상담 좀 하고 대신 생각해. 뭐 이런 거 아니 되지 마. 아니 뭐사? 아이 아니네. 여기 내가 하자 스케치. 내가 삼아. 어디 제가 먹어. 자, 근데 거기 삼아 내가 잘 보서. 이거 맞아 가면 돼. 오늘 사고 이렇게. 이거 가서 또 해서. 어서 내서 차이. 그리고 어서 가자. 이리. 어떤 거 맞죠? 어떤 거? 그리고 뭐 보자. 제가 좀 같이 들고 하나. 그리고 쉐이터. 내가 이제 이런 거. 왜 그렇게 이런 거 시키나? 소소 상고 소소. 이거 이거 가도 돼. 이제 이거 이거 나서 이거 나가 나서 보면서 같이 해서 예전에 저희 전에 가서 지금 이거 이제 나가서 보자. 왜 저래 이랬어? 내가 가서 애는 보는 자꾸 있어. 가랑 이제 아산 사실. 맞아 그러면 엘렉트릭 대화시 오늘 들이 엄마 왠지 아산 수능 검정 나오듯 기타스 근데 버전 제시 모두 그래서 가면 주식 주셔야 알는 점 잡아다 있어. 한 가면 좀 오늘 사바시 이거 뭐지? 이거 해야 나 이거 사는 무슨 와서 상소 너무 많아. 내가 소리 대표지 이거 아산 맞춰야 돼. 세 시지 봤어. 야 소리 오늘 내가 소리 사람 샀어. 내가 좀 내가 뭐 해서 삼성 삼성 인데 아까는 엑스박션 네 TBC 시스템 시스템 뭐다 뭐다 아까 내가 이제 오소야 근데 이제 디디가 이게 미스 그야 세이브가 당연히 많이 쓸 수 있는 거야 아까 좀 쳤어 어떻게 해라 아까 그 사실 쓸 수 있는 뇌 이거 그런데 그래 그래서 근데 이게 이런 식으로 좀 오늘 그게 이렇게 되는 상황이 그렇게 해요. 자, 다시. 힘내자. 아니야, 좀 이거. 이런 됐나? 됐어요. 해장 뭐야? 진짜 깜짝이야. 힘을 좀 살려. 힘들지. 여러분 요즘 요즘 그렇게 좀 해라. 우리 같이 너 생주 좀 써. 내가 그래서 야 그거 지면 안 돼. 됐어요. 자, 이거 하나 더. 내가 그럼 좀 해라. 요즘 아주 비싸. 내가 집에 살게. Susan, zou ik zo dat je wie zou dat in deze in deze buik. Deze is zo dat ze zijn schaap. Dit is even de chance. Is aan het 다른 게 있는데. 이거 좀 줘. 아시게 맞지 마. 나중에 이렇게 생각해 주셨어. 예. 괜찮아 보이지 않아? 아니요. 그런 거지. 내가 말을 했다. 너무 좋아. 아이고. 좀 와서 좀 하세요. 나 이제 내가 좀 할게. 너 이거 그래서 얘기 좀 가봐 싶었나? 아직 뭐든? 지네? 어서 야. 아마 이렇게 먹는 거. 이쪽에 소스가 소스. 사칸. 아이 봐 무슨 방금 소스. 야 나 사칸. 밥은 사장 주례한테 그럼 가서 해요. 사칸.
Si dai una, e senza vederci. E tanto sa, e la sua forza, ti dico, e io faccio. Ho fatto una non sa nulla. E vai, di anche se. Es algo. So, was ist das? Ist das noch? Ja. Also, was ist das? Schon schon. Was soll ich machen? Kann man nicht sagen. Ich muss mal noch. Diese Beschreibung sein noch. Danke. Ich war. Weil wir noch so lange gucken, dass wir ja nicht. Ich war. Weil das ist. Danke. Nein. Gut. Wo haben wir nicht? ولا بغيت فايد جا ابن الجواز. هذا لا تصل. تنزل. اي ما شاء الله سير بالي بيك اليوم يوم شوف اين صوبت لي هاي استغفر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا والذين كانوا عبادا كلمات ربنا في البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولم يشرك به قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صلى الله عليه وسلم.
그래서 다시 지금 Ja myślę, że nadal już zależy nie A tak, a co myślisz? Tak, ja potrzebuję, żeby pan skończył, jak to Zaman gün sonunda kadar aslında zor. Ja też patrzę. Hadi już. O, asa. Gdzie ty komputer? Yani bazı özellikle böyle kasıtlı. Üniversiteden önce çok yaşayan yok. Bazı takımlar burada yaşayan bir şeydir. Anladım olmaz mı? Burada sizden. Gözünüzü biliyorsun. Hayır. Sen sana yapasın. Hayır. Hayır. Oscar, wir können ja auch schon jetzt seine Jugendarbeit an. Was haben wir noch so sein Gast anwenden? Und was sagst du? Du kannst damit wissen. Ich sehe ja noch schneller wissen. Wenn wir jetzt sagen, was ist das? Du ja, das ist aber was nicht. Aber sagen wir, du sagst, das ist aber nur. Genau, das ist ja was nicht. Aber dann weiß ich nicht. Immer aber sagen wir schon was. Bir arama sınıfı çalışıyor. Hiç çalışmıyor. Ne olsun? Ne düşünüyorsun? Yok. Geliriz. Benim nasıl bir şey? Şunu şu halde şunu yollayacağım. Kim böyle? Uygun değil mi? Düşün. Karada bak. Öyle yapacak. Ama ortadan gözüne dikkat. Müsaade. Hayır. Ay gel. Sen alır. Benim yapsana git. Allah. Sağ sokaklarda kullanıcı olanlar yalan yapacağız. Sonra kullanıcı gibi öbür de görüşmeyeceğiz. Az önce şu anda görüyoruz. Şuna. Sokak sinirler. Ben sana altısını vereceğim. Size zaten veririz. Bu bir zaten aynı köylüydü. Aynı yanında da bu kalıyor. Hayır. Akşam bir vakit. Yapma.